Salamat apo dancer. Kat mapantay man na po ti may katlo nga request. Request niya po Pilis Katubing kini kasinsinang lumaylay of the damage. Tukis bira po. Gilir kano iti sunata da. Opo, Mr. Katubing. Now, this morning, imagine my surprise. On my pillow lay a single yellow rose. Ako Mr. Katubing kini lumaylay. Jadi ti It's sunata da. not bad when I read a card. The teardrops fill my eyes. It was the only way that you could say goodbye. You couldn't tell me to my face that you Dagidatan na po ni Mr. Pilis Katubing. Kini Mr. Lumaylay. cross my mind, you'd be true. So today, as I lay sleeping, you left me here alone, and you said goodbye with a single yellow rose. Okay, salamat iti sakripisyo kinanos ni Apo Kagawad di mabaling. Nga iso iti may sagayang ang prinsesa wino may nga kagawad da ditoy Barangay Victoria. Dato iti nanos nga kagawad da po. So, no para kanya dati iti may promote ko may extend botosan nyo man ito no eleksyon. Man ti kastoy nga sakripisyo ti may nga prinsesa nga may nga kagawad. So, mapantay ng order ito yun na po. Iti another request. Kudilat Balsikan of operator from Ngilib of the damage 1 case beer. Apo Kudilat datoy na po ti sonata ya. So now I'll be facing a sad situation. I don't know how much more I could
Okay, thank you po, dancer. Dati announcement po. Dagiti kanulugan nyo, tada kanurumar nga lugan. Katsan kanu nga makarwara po. So, kita nyo man po, day nakasira nga lugan dita, tapno di kastakit. At da iti rumara kanu apo nga lugan. Makipagpakasi kami, anusan nyo nga ilisi talugan nyo dita po, pagruwara ni tulugan. Okay, mapantay man na po ti another request. Okay, mapantay man ti another request apo. Reggie Tomas. Sweet music kano apo operator of the damage. 1 case beer. O Mr. Tomas. Dati hindi na tayo. Magsaksakan na dagiti barangay official ti barangay Victoria. May dodolwan niya po Kapitan Alex Tolentino. Suna tayo dati po. Sumarno ka request. In my life I swear I've been I said that I'll never fall again. Within myself I was wrong, searching enough. Oh Lord, I know that when you love a woman, you see your world inside her eyes. You know she's standing by your side. Joy doesn't last forever. There's a bend of cold and shine waiting somewhere. Oh yes. If I can't believe that someone is true, to find your love's attitude. Okay, kita amantapay kit mapantaya po iti sonata po iti barangay official na ito yung barangay nga dodolwan ni dodolwan niya po Kapitan Alex Tolentino. Kita datoy na po iti kagawad na dapat na nga iso na mga dadolo dito, iso na mga dito ni kagawad Jima. Okay, na po ninong paigay na po Kapitan. So po Kapitan, da ka dito. Suna tayo dato yung barangay official nga idodolwam kit adatoy ni ti kagawad mo kit agmultaan niya po kagawad no sangapan sumala. Nagtatrato siya kano
Okay, salamat po kagawad. Kahit mapantay man na po ti another request. Alvin Pablo. Magina. Sound system ka na po of the damage. 1 kiss beer. Dadi kanulugan kano apo nga tamaraw FX. Kulay po raw ta ilisita kano di dalan. So, dawati mi apo ti kooperasyon. Ano siya ta ilisi kano di lugan. Oh, Mr. Arvin Pablo, dato di na tayo. Apo kagawad, umay ka dito, ipangasim. Alvin Pablo, dato di na tayo po. Kagawad pagbilaw, may ka dito. Talata kadwa. Ayawan dan sa kano apo. Kat mapantayo manin apo ti another request. Raymond Tomas. Si Civic kano apo operator. Si Civic kano apo operator of the damage. 1 case beer. Raymond Tomas. Ay, family Tomas. Ang tinukmaan on kaay
Okay, salamat Apo dancer. Mapantay man na po another request. Request na po ex-kapitan Bonifacio Ramos. Balsikan na po operator of the damage, 1 kiss beer. Apo mo, Kapitan Bonifacio Ramos, sumatay-watay. Kiss me goodbye, my love, before you go away. Kiss me and hold me tight and live without memory. I know the time has come for us to part. You can go, you can leave me, darling. Just remember I'll be true, cherish Ayun yan nga po. Ay, dato ni Kapitana. you're always be true to me. Yeah. Kiss me goodbye, Apo Kapitana, babangkan, no? before Ay, dati ka niya po, Kapitan. away. Ay, dito ka na po, sangkot niyan. Manat. Dago na po, hold you Napakataksin niya, kapakatayaw nga. and live Barangay ito, sabi barangay ano na tapo. memory. Remember I love you. Please remember I'll be blue. Look at me, darling. I'm so sad. Hear the whispers of my lonely heart until the warmth of my tender love, the morning glows to your heart. Everybody go sing it. Kiss me goodbye, my love, before you go away. Kiss me and hold me tight and live with our memory. That's the song. A&B's band. Okay, thank you Apo Kapitan. Kinapos ang gunyan manat. Tingkay pinagsala. Kit mapantay manin na po ti another request. Kapitan Gudo Felix Apo of the damage, 1 kiss beer. Balsi ka na po operator. Ito dalawang nangkil nga pilis katabing ka nagiti aming kabarkada na. Oye, itaga pilis. Mapantay na po. It happened in all the Oklahoma, one night in a beautiful room.
po operator. Ruben Manat. As I look at the letters that you wrote to me, Apo, Ruben Manat, ano yung request mo? then I am thinking of. As I read to life that you were so dear, I remember our faded love. I miss you, darling, more and more every day. Ah, Seven weeks, the stars above. With every heartbeat, I still think how you and remember our faded love. As I think of the past and all the pleasures we had, as I watch the mating of the gods, it was in the springtime that you said goodbye. I remember our faded love. I miss you, darling, more and more every day. As heaven would meet the stars above. In every heartbeat, I still think of you and remember our faded love. Okay, salamat apo Kapitan Bonifacio Ramos, kini apo Sanggunyan Ruben Manat. Kit mabantay man na po ti another request. Okay, mabantay man ti another request apo, talaga nga masapol ti duwa nga mata nga talagan. Request ni Mr. Bilat Family. Bilyar Family. Balsi ka na operator. Kung ano na tigsa pinakita na dato ikadwak nga uping dito ikat nakapoy sa amin lang kabatak. Of the damage, Juan Gisberabo. Bilyar Family. Apo nobyo ke nobya, umay kay today apo. Diyak kumawa, di Request na pa dito. Diyak Abate sa lunod. mapulong, iti mayang Mr. Bilyar Family. Ako'y ngami, Doon natin datoy. hanap panunod mo, tiyak turo
Okay, salamat Apo Dancer. Agsagsagana po ni Apo Eksanggunyan silo ang batali. Tasi kayo di sumarno dito, jay request yung patong. Ilipas na lang dato request nga dato Apo. Okay. Mapantay man ng orden na po another request. Indang Banganan. Ay, tuntak kan mga po tepe sonata dano dajay tuntak. Dako po ti dajay operator apo ijay kwa no dati kaya. Of the damage, 500 pesos. Ajay, tuntak ka no po. Ijay, kwa tayo nga, ijay. Patong nga sonata, no, dati tuntak yun dita. Kita nyo man na po, nada. Okay, request na po indang Banganan, natin na po tiso na tayo. Kitain mo tapag nanda tap natigas na kita mawayawayan. Madalapos na kayo, ang nakira. Itanda yan na pingira. Kit na, dato ni kagawad nga nanos nga may isang prinsesa dito ay Barangay Victoria po. Apo kagawad mo may kaduan ni kagawad mo dito. Ay iswap ko di barangay mi dato. Inaano sa kagawad yo. Apo indang Banganan dati di na tayo. Arama. Ikunan daw. O Mrs. Indang Banganan, ayan nyo na po. Ay, dagito nag-release. Sarap ba? Arabulo lang daw. Ito dalwan niya po, Kapitana. Ara, man kayo. Bulo lang daw po yan. Alod. Ara! Tanan, nalawar pa itan. Alod!
Anton Inay nung kwa. Okay, salamat at cooperation dito monggal may sakata kayo. Kita mapantay man na po another request. Awan sa bali apo no sangan ni apo sanggo niya ang pasado sanggo niyan silo ang batali. Patong kano apo. Of the damage 300 pesos. Apo sanggo niya nanyang iti mangoperate tayo jay. Patong tayo tadamot patong tayo dyan eh. Salunan. Mita ka pa, sinong kwa, mangusinay. Ita ka pili, sa mum na ko'y. Umum na ko yung kwa. Apo, pasado sa ngunyan, silang batalin. Inumango, sino patong? Padre Baniwat, kakanong natin natatatan. Itanda yun nung kwa. Mangwas ito patong. Ano tawi? Umang kayo man yung kwa. Sige, tap no panggukan tayo kita request. Insan ambeng, amom na ko. Insan ambeng. Itanda mo sinong kwa mga tapatong. Insan ambeng. Itanda manong kwa. Isan na anak kayo tanon no. Anaira. Hindi ka no tagang iliba po nga mangupirin patong tayo. Request ni Mr. Rambatali dato. Yapo sang gunyan. Padre Abaniwat, ikakanoy no tatamang matuya. Ikapay manong rose. Ikapay yan. Pagrurahin tayo nga ratapo dyan patong, agsagsagan na dagyan mangupirit. Kitain nyo. Insan amping, ikan ako'y natatatan. Mapantay tayo natin request, pagrurahin tayo dagyan patong. Gamad, family. Balsi kano operator sa line ti amin nga Gamad family of the damage 1 case beer.
Okay. Salamat po dancer. Ket mapantemanan nga po iti another request. Awan sa bali nusangan ni Apo pasado Sanggunyan Marcelo Ambatali. Umay kayo na po. Ajayak patong. Patong nga po, patong. Dagdayak patong, sorry. Patong kano datoy. Pasado Sanggunyan Silong Batali. Dato hindi request yun. Nanya dagyay. Ada di mangwa di patong. Umay kayo na po. Dagyay mga rami di jay. Ay. Anairan. Ay pari abariwat aniyang ko. Ara, lawaran daw. Tate! Simala na po Kapitan Bonifacio Ramos. Pasado Sanggunyan ng Batali. Ayan mo nga, di ka ba nakita? Ayan to. Ito pa'y gayam na katandong. Ara. Bayat ka talaga tikulit pagpag na po. Iksanggunyan ng Batali. Kina po Kapitan Bonifacio Ramos po. Ay, wala pa rin kupas ka talaga. Dagitada po na po pasado Sanggunyan ng Batali po. Data, hindi ma po Marcelo ang Batali. Alot! May! Dagitada po, dagijay nag-request. Apay, iso dalang di mabaling nga makabali di nga surata. Okay. Salamat po Sanggunyan Silo ang Batali. Okay. Bantay ba na ti subarda nga request po. Carlo Malana. Sweet music ka na po operator in tapos Manat Tampang of the Damage Hopkins Beer. Kagawad sangkang pumanaw. It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She put on makeup
Hello. Ay, dangay po dagijayay. Anya baliwan nyo ti Sonata na. Sige, mapanteman natin request pagsalay tayo man dagijay abalayan tayo mit nga nalalakyan takitain tayo mamut apo no ay nalagi abalay tayo nga nalalakyan. Ay awan nira ka no, sorry. Oh, sorry ta kit gamutawan da mapantayo man pagsalay dagiti abalayan nga rod nga nababayan. Amin nga abalayan nga nababayan. Ibagayin lang nga niyang Sonata. Sa baliwan tayo. Anya nga Sonata tigayat yaw. Abalayan nga nababayan. Anya nga Sonata. Tanaw ang mumiti bagami dito. Binungaw ron niya. Ataman ka nung ato Sonata. Abalayan nga nababayan. Di na di matay na, pundi na tabuan. Ngunit kami na'y posogan, iliw Ara, mangay ma. katogan. Uluraw kadaanan, di na wipundan kesan. Urnas kapyakan masakbayan, ito tapong mabonan. Magina, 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 nausan ka sana, awalo sa non binaknang, into the boca punya. Unos gansang pipisyo, tanong mo'y yun ang tago. Si marulang aapo, mo'y daig ipinangkatlo. Magaw-gayan ng hubayan, di na mo'y dingadyada. Sa tokanan ng mag-ina, Numay tapo na yabo ba? Maginam, maginam, sigaw saan kagdasatan, awat lo sa noon pinaknang, ito dapo kapunya. Mayaman kami, apo kabunyan, intod no niliyon na pilyan, padang kang salak niban, sa lunat mikan masakbayan. Magina, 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 ikaw san kagasatan, awat lo sa non binaknang, ito dapo kapunya. Okay, salamat po dancer. Kahit mapantay man na po another request. William Thomas family. Maginam. Ay, music ka na po, maginam.
of the damage. 1 case beer. Mr. William Tomas. Dati bisyon na tayo po. Agi na mati matay na, puon di na at taguan. Huwag kanina pusugan, hiling kapatokan. Tulduraw ang kalaanan, tinawid odlan kesan, hurnos kapyakan masakbayan, igulita kung mabunan. William Tomas, kasyon na tayo. Sound system. Daw po. Ayan. Sige ako, Ayan. Mr. William Tomas. Come forward. I continue the music, ano po, mga madam. Oh, Mr. William. Yan, dagitado nga yan.
Okay, salamat apo dan sir. Pit mapantay nga ro din apo ti another request. Planas Katubin. Yellow Rose ka na po operator ti Sunata daw. Hap ka no. Of the damage, 1 case beer. Mr. Planas Katubin. Dati na po ti Sunata yaw.